Apa nih? Selain batuk, apalagi gejala khas dari TBC lainnya, Dok? Nah, baik. Nah, jadi teman-teman harus waspada kalau batuk disertai gejala-gejala ini ya. Biasanya kita sebut dengan 3K ya. Jadi K yang pertama adalah kemerosotan berat badan. Ya, jadi kalau teman-teman ada berat badan yang terus menurun ya, bahkan drastis ya, itu bisa jadi menjadi salah satu tanda dari TBC. Kemudian K kedua adalah keringat berlebih tanpa aktivitas, terutama pada malam hari ya. Jadi kalau malam hari kondisinya sebenarnya tidak panas, tidak gerah, tidak melakukan aktivitas berat, tapi kok keringetan ya, itu juga bisa jadi salah satu tanda dari TBC. Kemudian K yang terakhir adalah kehilangan nafsu makan. Jadi kalau teman-teman ada batuk yang disertai dengan nafsu makan yang hilang ya, tidak nafsu makan, nah itu juga bisa menjadi salah satu tanda dari TBC. Jadi ingat 3K tadi ya, kehilangan nafsu makan, kemerosotan berat badan, dan keringat malam tanpa aktivitas.